Ya Ilahana. Yassir lana umurana. Ilahana, ya Ilahana, min dinina wa dunyana, ya Fattahu, ya Fattahu, ya Fattahu, ya Alimu, iftah qulubana, iftah qulubana ala tilawatil Qur'an. Amin, ya Allah. Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Fattahu, ya Rabbana, ya Fattahu, Sekali lagi. Ilahana, ya Ilahana, yassir lana umurana, Ilahana, min dinina wa dunyana, ya Fattahu, ya Fattahu, ya Alimu, iftah qulubana, iftah qulubana ala tilawatil Qur'an. Waftah. Allah. Ala ta'allumil ulum. Ya Rabb, ya Rabbana, Ya Fattahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذرياته وآل بيته أجمعين وأرواح الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين وجميع العلماء العاملين والأولياء والصالحين والشهداء والصديقين والخلفاء الراشدين والأئمة الأربعة المجتهدين ومشايخ الصوفية المحققين وجميع مشايخنا ومعلمينا في الدين وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأقاربنا وأحبابنا ومن أحسن وأحب إلينا أو له حقوق علينا وأرواح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. ثم الفاتحة خصوصا إلى مصنف هذا الكتاب السيد عبد الله بن علوي الحداد رضي الله تعالى عنه وجميع مشايخنا معلمينا في الدين، خصوصا إلى شيخنا محمد خليل بن عبد اللطيف بنقلان، وشيخنا كي حاجي زيني منعم، كي حاجي محمد هاشم، كي حاجي زيني عبد المنعم، كي حاجي عبد الواحد زيني، كي حاجي عبد الحق زيني، كي حاجي عبد الرحيم زيني، كي حاجي والديه مناسك الله. أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا وعلى أولادنا وعلى أزواجنا وعلى ذرياتنا وعلى طلبتنا وطلابنا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة بسر أسرار الفاتحة. قال الله تعالى, berfirman siapa Allah Ta'ala, "يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول," أي إلى الكتاب والسنة. "يا أيها الذين آمنوا," wahai orang-orang yang beriman, "أطيعوا," hendaklah taat kalian semua, "الله," kepada Allah, "وأطيعوا," dan taatlah kalian semua, "الرسول," kepada Nabi Muhammad, "وأولي الأمر منكم," dan ulil amri minkum. Ulil amri nèka pemerintah sah, minkum, dari kalian. "فإن تنازعتم," apabila berselisih kalian, berselisih paham, "في شيء," di dalam sesuatu, "فردوه," maka hendaklah mengembalikan kalian, "ه," kepada syai', "إلى الله والرسول," kepada Allah dan Rasul. أي إلى الكتاب والسنة, artinya kepada Al-Quran dan hadis. وقال صلى الله عليه وسلم, dan bersabda siapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "أوصيكم," berwasiat saya kepada kalian, "بما," kepada sesuatu, "إن اعتصمتم," jika berpegang teguh kalian, "به," dengan ma, "لن تضلوا," tidak sesat kalian, "أبدا," selamanya. Apa itu? "كتاب الله وسنتي," Quran, kitab Allah, kitabnya Allah, "وسنتي," dan hadisku. "فإن سره," apabila gembirakah kepadamu, "أن تكون," apa harus ada kamu, "على الهدى," atas petunjuk Allah, jangan ramè selatan. "سالكا," padahal menjalani atau menempuh, "للمحجة البيضاء," pada jalan yang putih, "التي," yang, "لا عوج," tidak ada bengkok, "فيها," di dalam bahjatil baidha, "ولا أمت," dan tidak pula jalan tinggi. "فأعرض," maka hendaklah memeriksa engkau, "جميع نياتك," kepada seluruh niatmu, "وأخلاقك," dan akhlakmu, "وأعمالك," dan pekerjaan-pekerjaanmu, "وأقوالك," dan perkataan-perkataanmu, "على الكتاب," atas Al-Quran, "والسنة," dan hadis. "فخذ," maka hendaklah mengambil kamu, "ما," kepada sesuatu, "وافق," yang sesuai apa ma, "ودع," dan hendaklah meninggalkan kamu, "ما," kepada sesuatu, "خالف," yang bertentangan apa ma. "واعمل," hendaklah mengerjakan kamu, "على الاحتياط," atas keberhati-hatian. Wattabi', dan hendaklah mengikuti kamu al-ahsan, kepada yang paling baik, abadan, selamanya. Wala tabtadi', dan jangan membuat-buat kamu fiddin, dalam agama. Wala tabtabi', dan jangan mengikuti kamu, ghaira sabilil mu'minin, selain jalannya orang yang beriman. Fatakhsira, maka rugi kamu, ad-dunya, kepada dunia, wal akhirah, dan akhirat. Dzalika, adapun itu, itu membuat-buat, huwa, ialah adapun dzalik, al-khusranul mubin, ialah kerugian yang nyata. Pon, pèrengngaghi. Kaulâ bân sampèyan nèka, mon neng dâlem alako, nèka pandum pertama dan utama. Jadi, pandangan nèka apa yang harus sè dhâddhi mizan, sè dhâddhi tèmbhângan, nèka adalah Al-Qur'an dan hadis. Jadi, bilâ pandum nganèka, terus sampèyan untuk memahami Al-Qur'an dan hadis secara langsung itu ndak bisa. Ngartè, ghi? Sampèyan nganèka, sampèyan kor la apal è dâlem ayat panèka, terus kemudian hafal hadis panèka, nèka sampèyan jangan dijadikan sebuah kesimpulan, tako' sampèyan aparèng penafsiran sesuai akal bân èbâr sampèyan, tako' sala. Maka oleh karena itu, di dalam madhab kita Imam Syafi'i dijelaskan bukan hanya Quran dan Sunnah, tapi ada ijma, ada qiyas. Apa ijma itu? Kesepakatan ulama. Karena sè paham nèka beliau-beliau tentang masalah, tentang essèna Quran, essèna hadis, beliau-beliau. Qur'anna jhât hafal, hadis jhât hafal. Terus pemahamannya onèng. Terus penafsirannya onèng. Mon kaulâ bân sampèyan jhâ' sèr-nafsèr dhibi', tako' ta' teppa'. Karena mangkèn nèka bânnya' hanya tahu baca di Quran terjemah. Quran terjemah onèng, Quran terjemah. Sampèyan kan mon mondhuk kanto èberri' Quran, pas è dâlem kadhâng bâdâ terjemahna, ènggi. Quran terjemah. Ghuru sampèyan makè la tao Quran terjemah, pemahamanna ngakassa, sènga' sampèyan lopot. Sala, ghi. Tako' sala. Pasara. Padâ bân ghâruwa, bâdâ ustad, ya nyata'aghi, "Siapa yang bilang bahwa qori itu adalah yang membaca Quran?" Kan bâdâ kan? "Siapa qorinya sekarang? Sè maca Quran sapa sekarang?" Ngerti kan? Qori. Salah itu, pangoca' salah. Apa ndak tahu dalam Al-Quran kalau qori itu bukan yang membaca Quran, tapi kiamat, al-qari'atu mal-qari'ah, ikhwan. Salah. Jema'ana bânnya' enga' nèka. Jadi, jema'ana bânnya' enga' nèka, pas apidato enga' ghânèka. Jadi, sè bâbâ sè ijât padâ gendheng nyaman ghânèka. Sè gendheng, "Oh, begitu, berarti qori itu kiamat." Lha ghânèka adhâsar Quran terjemah. Mangkana mon kalau di pondok itu kalian kan belajar nahwu, iya? Ada belajar nahwu? Belajar sorof? Belajar kosakata bahasa Arab? Pemahamannya gitu biar tidak salah. Mangkana sampèyan jhâ' bân-sorombân, pas ghun tao Quran terjemah, pas dhâddhi anu. Dalam Al-Quran itu ndak boleh. Dalam hadis itu ndak boleh begitu. Karena kadang Nabi Muhammad adhâbu, "Jangan, jangan," bukan makna haram. Paham, ghi? Terkadang, "Jangan, jangan," sèttong contoh. Sèttong contoh. "Laisa minna," bukan golongan kami. Bukan golongan kami. Atau, "La yu'minu ahadukum," tidak beriman salah satu kalian. Mon ngoca', "Bukan golongan kami." Mon bânnè golonganna Nabi Muhammad kan kafir berarti. Ya, paham sini, kan sini? Bukan kafir berarti. Oh, berarti sè laisa minna, laisa minna berarti kafir. Contoh, "Laisa minna man lam yarham shaghirana wa yuwaqqir kabirana, ay wa lam yuwaqqir kabirana." Bukan golongan kami orang yang sepuh, yang tua tidak mengasihi yang muda, yang muda tidak menghormat kepada yang tua. Oh, berarti kafir. Budhu, pèra' ghun adhâsar terjemah. Ngartè sampèyan? Mon berarti bukan golongan, bukan, artinya orèng nèka, mon sè wa-towa, saya ulang, mon sè po-seppo tidak sayang kepada yang muda-muda, tidak ngayomi, yang muda tidak hormat ka sè seppo, itu bukan jalan kami, bukan akhlak kami, paham? Kaulâ bân sampèyan kan èpakon noro' akhlak sèra? Nabi Muhammad. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. لقد كان, sungguh ada, لكم, bagi kalian, في رسول الله, pada diri Rasulullah, أسوة حسنة, suri toladan yang baik, akhlak yang, sampèyan terro noro' Nabi napa terro noro'a din-dâddin? Dâna malè bâlâkka sakalè. Din-dâddin. Sampèyan terro noro'a Nabi napa salaènna Nabi? Maka akhlakka kodhu atoro' akhlakka. Salah satu akhlak Nabi adalah mon sè seppo mengayomi, nèser ka sè ngodâ, sè ngodâ kodhu ngormat ka sè seppo. Ghulâ acarèta ka sampèyan. Enten ongghuwân. Ghulâ lambâ' ghi' mondhuk, dipertontonkan akhlak yang luar biasa antara adik kepada kakak. Dhimèn ka'dinto mènabi tellasan rè rajâ, Idul Adha, kami kan tidak pulang di pondok itu. Nèka, kèyaè sè nom-ennom kassa', sè dâ-ngodâ kassa', adântè' nèng è adâ'na dâlemma kèyaè sè seppo. Adântè' sebenarnya. Nurul Jadid Paiton. Adântè'. Ghulâ ghi' enga' bhâi. Ghi' enga' almarhum Ki Abdul Haq Zaini, Ki Haji Nur Khotim Zaini, Ki Zuhri Zaini. Adântè' teppa' è adâ'na dâlemma Ki Haji Abdul Haq, Ki Haji Abdul Wahid Zaini. Ki Abdul Wahid Zaini nèka pangasohna seppo-seppowan. Nèng sanèka adântè'. Pas èbukka' labâng, salaman. Sè dâ-ngodâ kassa', salaman. Kami itu diperlihatkan akhlak yang luar biasa seperti itu. Jadi, intinya apa? Sè ngodâ hormat ka sè seppo, sè seppo sayang ka sè ngodâ. Itu adalah akhlak Nabi. Mangkana mon ta' ajhâlânè nga' nèka, sè ngodâ ta' ngormat ka sè seppo, sè seppo panèka jahat ka sè ngodâ, berarti laisa, ulang polè, laisa minna, laisa minna, bukan golongan kami. Pokokna pas ngoca' "bukan golongan kami", pas langsung sampèyan pas ngoca' sapanèka. Oh, berarti kafir berarti. Nah, itu. Ghun tarèng ghun ollèna gara-gara terjemahan gitu. Ngartè, ghi? Paham, pon? Ngghi, ghi, jâgâi. Jedut. Bânnya' lu ngakan, pon. Yuk, lanjut. وإياك, hendaklah menjauhi kamu, ومحدثات الأمور, perkara-perkara yang baru, ومختلفات الآراء. Nah, ini kah? Pendapat, nah. ومختلفات الآراء, dan yang membedai pendapat-pendapat ulama. Mon sènga' manhaj kita nèka ghi, manhaj kita. إياكم ومحدثات الأمور ومختلفات الآراء. Jauhi apa yang baru-baru tidak pernah dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abâi-ghâbâi di hokom, abâi-ghâbâi. Enga' mangkèn bâdâ hokom korang ajhâr. Nèng è TV boleh bertukar-menukar pasangan. Huh. Ma' pas binè ètè-ghântèyaghi, yâ. Engko' la bhusen ka tang binè, bân ta' bhusen ka binèna. Anu, iyâ mayu ten-ghântèna. Anèka sala atè teleggus, jhâ' pas popo. Itu kalau sekarang dipertontonkan di media sosial, tèngghi. Nèng HP dipertontonkan. Nèka mon teppa' ka orèng budhu, mon teppa' ka orèng awam, pas maèngghi, pas ongghuwân, pas ètoro', bahaya. HP ini bahaya, Nak. Kalau tidak penting-penting kalian ini. Sekarang banyak sekarang orang kena hipnotis di HP. Satu contoh, kalau ada nomor yang tidak dikenal, terus kemudian ngajak video call, itu tolong jangan sampai dibuka. Karena banyak sudah korban, tahu-tahu ketika dibuka, pas bâdâ rèng binè' abhângkang. A-video call, pas rèng binè' abhângkang. Aro parappa'na video call sanèka, ghuru pas èfoto bân èkassa', screenshot, crat, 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 screenshot, dan itu langsung minta uang. Kalau kamu tidak memberikan uang dengan sejumlah sekian, maka hasil rekaman video call yang tadi akan aku sebar di media sosial. Sama seperti ini, Nak, yang perempuan-perempuan, hati-hati. Kamu itu, kalau sampai berhubungan dengan laki-laki, maaf, laki-laki ini kadang sering hanya mengumbar janji. Mengumbar janji. Pas ngoca'a tanggung jawab, tanggung jawab, pret. Makan tanggung jawab itu. Pas cinta, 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 pret. Ngartè, paham? Kadang dikit-dikit, dikit-dikit, ajâgâ'ân, "Sudah tahajud belum?" Ya. "Sudah makan apa belum?" Padahal ro sè lakè' ta' toman tahajud. Bahkan ada orang selingkuh dengan seseorang padahal sudah punya suami dengan orang lain. Hanya bilang, pèra' ghun èmanis-manis, "Sudah tahajud belum? Sudah makan belum?" Ajâ ghun ngakan, dhu ma' ghi' osa soro. Jhâ' mon buka'an ta' osa soro, pas ajhurukong. Betul. Ketika ada apa-apa yang menjadi korban laki-laki apa perempuan? Sè ngandung sapa? Mon lakè'an, dhu dimma bâdâ lakè' ngandung? Ghânèka sala, anu, èlang, pa. Pa ta' tanggung jawab, lè ta' ètemmo jhâ' bâdâ è kamma. Sè binè' lè temmo ngandung. Coba, kènèserrèn rèng towana. Kènèserrèn rèng towana, kènèserrèn ghuruna. Hati-hati, gara-gara HP. Yâ, dâ' remma. Kèng ta' nekko', dâ' remma. Yâ, dhâddhina, tapi harus bisa ngontrol. Siap? Sampèyan bisa ngontrol, siap? Nèngghu anu bhâi, nèngghu film deh, film apa ro? Perang deh. Oh, horor, mon bâ'en kan horor. Film horor ya. Ya, horor. Ya Allah. Yâ ta' bâjâ lem-malem video call-an bân pacarra, jhâ' la tèdung arapa. Adhu. Dhuli pènta ka rèng towana. Sè binè' ngoca' sampèyan. Sampèyan mon kèng serius bân ghulâ, eppa' ghulâ ghi' odi', Pa', bungkol. Lempo sala eppa' ghulâ. Dhuli pènta. Mon lè pènta ghulâ ta' ro'-noro'a. Awas. Hati-hati. Lakè'an, sampèyan saya kasih kabar. Pengumuman. Saya kasih kabar. Kalian itu semakin pintar, semakin cerdas, kalian itu semakin banyak perempuan yang menyenangi dan mencintai. Jhâ' ongghu. Jhâ', jhâ', ini gini. Semakin bunggan dan semakin gendeng, ndak ada perempuan yang menyayangimu. Coba saya tanya ya, dengarkan ya. Santri putri, betul apa ndak? Survei membuktikan. Jadi, empèyan nèka mon jhân pènter, cerdas, ya, cerdas, ya. Wuh, arè marèna rè, pas bâdâ lakè'an bintang pelajar, santri terbaik, santri tercerdas, anu, arobina anu, wuh, deh. Makè ghântheng, santri terbunggan. Ini yakin. Santri, ini yakin. Semakin mahal ilmu itu semakin, orèng mon andi' ilmu semakin mahal. Coba itu. Dari macam, kamu jangan memikirkan fisik, kamu jangan memikirkan muka, tapi pikirkan kamu harus berkualitas tinggi. Ya. Siap bhâjheng ajhâr? Mèlè jhân larang, ya? Mèlè jhân larang. La coba, Pak, kita tao apa, Boncong. Ruwet jadi, Cong. Èngghi, kan? Oke. Faqad qala alaihi salatu wassalam, dan sungguh bersabda siapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Bânnè shalli alaih. Kullu muhdatsatin bid'ah. Adapun setiap yang baru bid'ah ialah bid'ah. Wa kullu bid'atin dhalalah. Dan setiap yang bid'ah pasti, èdingngaghi, nèka bânnè enga' kelompok itu. Kor anu, wah, langsung bid'ah, bid'ah, penting bid'ah, mara bid'ah sesat. Ini ndak. Napa? Èdingngaghi. Tidak ada, tidak pernah dilakukan oleh Nabi dan tidak pernah ada dalam pendapat, ngartè sampèyan? Dhâddhi terrosaghi nèka. Tidak pernah dilakukan oleh Nabi dan tidak ada pendapat yang dibenarkan oleh ulama, berarti itu bid'ah. Dah, iya, loh. Ini tidak pernah dilakukan oleh Nabi, sepengetahuan kita. Tapi ada ulama menyatakan Nabi pernah melakukan, gitu loh. Nilai-nilai ini pernah dilakukan oleh Nabi, bukan bid'ah. Jadi, ngerti, ya? Kadang kita menganggap bahwa itu tidak pernah dilakukan oleh Nabi karena kita memang tidak sedikit cara membacanya. Macana ghun kitab nèka, kitab nèka, kitab nèka. Setelah dilihat dari semua kitab, itu siapa yang bisa melihat semua kitab? Ulama. Lah, bercandapun ulama, ndak, ini tidak bertentangan karena nilainya ini pernah dilakukan oleh Nabi suatu saat ini. Sampèyan noro' bhâi, jhâ' rè-nyarè dhibi'. Bâcana ghun nè'-kènè' lepas sala kabbhi dhin orèng. Èngghi kan? Èbèrri'in conto dhâggi'. Wa qala alaihi salatu wassalam, dan bersabda siapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man," barang siapa, "ahdatsa," yang membuat baru siapa man, "fi amrina," dalam urusan kami, "hadza," ini, berarti agama, "ma," kepada sesuatu, "laisa," yang tidak ada, "minhu," dari hadza, "fahuwa," maka adapun man, "alaihi," atas hadza, "raddun," ditolak. "Wal bid'u," adapun bid'ah, "salasun," ada tiga. Bid'ah bâdâ bârâmpa? Bid'ah ada, "bid'atun hasanatun," satu bid'ah hasanah. "Wa hiya," adapun bid'ah hasanah, "ma," ialah sesuatu, "ra'a," yang berpendapat, "hu," kepada ma, "a'immatul huda," siapa imam-imam yang mendapat petunjuk, "mimma," dari sesuatu, "yuwafiqu," yang mencocoki apa ma, "al-kitabah was sunnah," kepada Quran dan hadis, "min haitsu," dari segi kiranya, "itsarul aslah," itsarul aslah, mengedepankan yang paling baik, "wal anfa'," yang paling manfaat, "wal ahsan," dan yang paling bagus. "Wa dzalika," adapun itu bid'ah hasanah, "ka jam'il Qur'an," seperti mengumpulkan Quran, "fi mushafin," dalam mushaf, "li Abi Bakrin," bagi Abi Bakar. Ini yakin? Dhimèn? Dhimèn. Di masa Nabi itu Quran tidak ditulis. Di masa Nabi tidak ada dulu tulisan Quran itu, tidak ada. Di masa Nabi, ketika turun Al-Quran, ada sahabat yang menulis. Di pelepah kurma, di napa ètolès, è bâto, bâdâ sè ètolès. Tapi itu Quran mereka itu ada di hati mereka. Tapi kemudian setelah lama, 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 akhirnya Quran sè, orèng sè ngapallaghi Quran sè bâdâ neng atèna panèka banyak wafat di medan peperangan. Maka dianggap penting oleh sahabat Abu Bakar, akhirnya beliau mengusulkan bagaimana Quran itu dibentuk menjadi satu. Namanya, ini apa namanya? Nèka mon èkoca' Quran sala, tapi mushaf Al-Quran. Mushaf Al-Quran. Dhâddhi mon bâdâ orèng kalabân nyo'on mas kabin dâri sampèyan, mushaf Al-Quran bân sajâdâ. Mushaf. Dhâddhi, malè jelas, kalabân nyo'on mas kabin dâri sampèyan, mushaf. Dhâddhi bâdâ mushafa, mushaf was sajada bân sajada. Bânnè pas peralatan solat, tako' pas lengkap ghâllu dhâggi'. Ano, mushaf Al-Qur'an was sajada. Mon bâri' ruku, mushaf Al-Qur'an, sajada bân ruku bân sè pèssèna sakalè. Oke. Mon mènta mas kabin sampèyan jhâ' dâ-modâ. Pas jhâ' modâna, pas ghun kalabân nyo'on mas kabin dâri sampèyan 1000 rupiah. Yang ghuya polowan taon 1000 rupiah. Dheng-seddheng ghuru saja, anu, dheng-seddheng. 250.000. Pan bhidhâna jhâ' 250. Otabâ emmas 3 gram. 1000 dolar. Pas sè lakè' pas ngoca', "Burung." Kèng sampèyan mon akabin apa siap lè ta' dus-nodus ka sè ngater. Kadhâng sè ngater karè magawat. Ma' kaèn, no. Lè, iyâ tes. Mara tes. Angkahtu kaku. Qabiltu nikaha. Siap. Nah, ternyata pangètèk. Aobâ, Kè. Hah? Bhâsa Madhurâ bhâi lè tennang. Èngghi. Kalabân nyo'on mas kawin dhi' sampèyan, mas 2 gram. Pas ajâwâb mantan lakè'na, "Kontan." Bânnè ajâwâb narèma kaulâ, "Kontan." Harus nerraghi todus, ro. Dus-nodus, sè. Ghulâ maolan mon nerraghi mantan sè ngètèk ghun sèttong. Napa? Iyâ, jârèya. Tako' pas dus-nodus, sè. Polana sè co-koco sè ngaterraghi. Pernah ghulâ ngaterraghi mantan, pas ajâwâb nga' ghânèka, "Kontan." Acan pangolona. Jhâ' ru-kaburu. Sè ngoca' kontan ghulâ, sampèyan jhâ' ca'-ngoca' kontan, sampèyan ngoca' narèma kaulâ. Atolè kèyaè ka ghulâ, pas ngoca', "Ta' èjâsâ', kèyaè." Tapi memang kawin itu nervous, ya. Ngètèk. Saya dulu ngètèk, ngètèk. Padâ bânnè sonnat polè, ro. Mangkana jhâ' dhi-kaburu akabin. Sakè', Cong. La, jhâ' kabin. Ghu-lagghu' bhâi. San la cerdas, alèm. Wah, kabin kok mon satèya. Kabin. Wa naswid diwan, dan mendirikan pengadilan, wa sholatit tarawih li Umar, dan sholat tarawih untuk Sayyidina Umar. Coba, èdingngaghi, sholat tarawih nèka lambâ' bânnè nèng è masjid, bânnè nèng è mosolla, è ma-roma. Asolat bi' è compo', sholat tarawih lambâ'. Masa Sayyidina Umar pas èpapolong ka masjid, èpapolong ka mosolla. Ghuru berarti bid'ah kèya, ghuru. Bid'ah. Tapè bid'ah bâdâ sè ngajhârin bâdâ sèra? Sayyidina, ngartè? Jelas? Oke. Terus, wa tartibil mushaf, dan mentartib mushaf Al-Qur'an. Bâdâ rat-sorat ta, ghuru? Bid'ah. Tapi ini menartib mushaf itu walaupun bid'ah, tapi bid'ah, wal adzanil awwal, dan adzan awal yaumal jum'ah, pada hari Jumat, li Utsman, bagi Sayyidina Utsman. Adzan nèka ongghuna bâdâ sèttong. Adzan kedua, kedua. Terus kemudian bân Sayyidina Utsman pas èberri' adzan pertama. Polana mon adzan kedua, orèng dhâng-kadhâng pas langsung èmolaè, tako' bânnya' orèng ta' kajhâpo'. Berri' adzan pertama, malè bâdâ perhatian. Padâ bân rowa, ghi. Perhatian, perhatian. Imsak korang 10 mennit. Dârâ. Aro, tadâ' lambâ', adâ' pengumuman kadâ'. Kèng sampèyan jhâ' sala sangka. Ca'èpon mènabi orèng apasa ka'ènto, ghi, dari terbit fajar sampai terbenam matahari. Berarti kan kalau adzan boleh makan sebelum adzan subuh. Salah. Bânnè sebelum adzan subuh. Orèng nèka sè èkoca' ngakan nèka ketika adzan subuh, itu sudah haram makan. Iya, betul. Tapi ghânèka bânnè pandum adzan subuh. Apa? Terbit fajar. Karena bisa saja mon apandum adzan subuh, iyâ mon teppa' adzan subuhna. Mon pas sè adzan ghi' laonan ta' dhuli adzan, ta' dhuli kennyang, sampèyan. Dhâddhi saè dâ' remma. Nèko sampèyan bâdâ program mangkèn, bânnya' program mangkèn. Salah satunya bâdâ program nyamana Digital Falak. Loh. Digital Falak. Ini ada di sini. Kapan waktu imsak, kapan waktu tulu, waktu subuh, kapan subuhnya? Subuhnya 4.17 ompama. Sobbhu 4.17. Pas èberri' bâkto è kanto. Imsak jam 4.07. 04.07 ke 17. Berapa menit itu? 10. Itu adalah keberhati-hatian tako' dhuli muncul fajar sidik. Pangoca', "Kamma jhâ' ghi' petteng, mon ondhem." Apa asaora malolom, biyân. Pakai ini saja. Oh, imsak sudah. Oh, ini subuh. Dâgghi'. Mungkin, mungkin lah, mungkin. Subuh, ompama marè imsak, tapè ghi' subuh, ompama subuh ghi' korang 10 mennit, atau, maaf, subuh korang 7 mennit, ompama, mungkin ghi' bisa èanu ghi', bisa ditoleransi mungkin. Jadi, mon pas langsung subuh, mon panduma, pedomannya itu bukan adzan. Karena bisa adzan itu tidak sesuai dengan waktu yang ditetapkan. Mungkin tokang adzan mè' tangèddhâ, mè' pelengngen. Jelas, ghi? Pon neggu' pandum, kèng sè nyaman apa? Jhâ' pèt-mèpèt. Nga' malem sahur kol bârâmpa? Kol 2. Masih 1.30 la nebbhu pèrèng. Sahur, sahur. Iyâ, malem, iyâ. Iyâ, padâ aduliyâ massa', jhâ' 1.30 la ètabbhu bâ'na kana. Iyâ, sip. Iyâ, Cong. Kè mon kol 1 empon, Cong. Mon kol 1 malem ghâllu. Dhâggi' dâlla lapar polè sampèyan. Nèka 1.30 nèka lèlot pon. Èngghi, sè nyaman, èngghi, kènè, 1.30, èngghi, kol 2, ngakan. Alhamdulillah. Mandhâr terros sehat. Terus, wa ahkami qitalil bughat li Aliyin radhiyallahu ta'ala anhu. Dan hukum keputusan memerangi pemberontak li Aliyin yang diputuskan oleh Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu, wal khulafa'il arba'ah, dan khalifah yang empat. Wasaniyah, adapun yang kedua, bid'atun madhmumah, ialah bid'ah yang tercela, ala lisani zuhdi, atas lisan atau pendapat orang zuhud, wal qanaati, dan orang qanaah, faqat, saja. Nah, wis. Wadzalika, seperti itu, katawassu', seperti bermewah-mewahan, fil malabis, dalam pakaian. Ghuru menurut ulama sè wara', pakaian terlalu mahal itu jangan. Ampon, masa' wah kalambhi dâlla arghâ 20 juta. Kabelli tempe dâlla bisa katèdungè. Wal makil, dan makanan-makanan mahal. Ada sekarang makanan tuh sekali makan katanya enga' steak itu. Bâdâ steak itu makanan ghulâ nyongngo' neng Tan Boy Kun. Sè mon ngakan wer, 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 wer. Mukbang rol. Bâdâ steak, bâdâ daging memang ketika beliau, ketika Tan Boy Kun tuh makan, sekali makan nèka bâdâ sè arghâ 4 juta, 5 juta. Wow. 4 juta. Kayak apa ya makan? Pola pasane kakan pas ngedhet aja pola. Ada lagi makanan para raja-raja itu, raja-raja anu, ada yang bertabur intan. Siah. Ngakan bertabur intan berlian ma' nyarè lako. Bi talebbi rè ta' bhâghus, sè nyaman apa? Dhengset. Empèyan dhâddhi rèng binè', rèng binè' andi' lakè cè' ghântengnga. Bân jhâ' ngabhunga sossa kèya. Andi' binè' cè' raddhinna, bâdâ cè'en ro. Ta' bhâghus, ta'. Cè' raddhinna. Iyâ, sabhâligghâ cè' jhuru'. Iyâ, ta' nyaman kèya. Eccen. Kala dheng-seddheng ro. Khairul umur awsatuha. Apa, na'? Khairul umur awsatuha. Paling baiknya perkara itu awsatuha, yang tengah-tengah. Sedang-sedang, tambah bâdâ nyanyian dangdut, sedang-sedang saja. Nyamanan sedang-sedang. Ngakan bânnya' ghâllu. Wuh, jhâ' ghu iri kana'-kana'. Ya, mon ngakan, Lur. Jhâ' pas èssè'è kabbhi dinnan. Ya, èdingngaghi. Dâi. Oh, iya, èssè'è kabbhi. Entar dâ' emma, ro. Èsabâ' dinna' kropok, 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 dâlla ta' nyabâ bhâtek polè. Kasihan perutnya, itu kunyahannya agak banyak. Kalau Nabi tiga loh jari-jarinya, enga' nèka. Mon empèyan ampon jhâ' tello'. Ghun cekka' ka ghighina rèya. Jhâ' pas enga' bego. Wah, can Kè Bahir ghi' aolèng. Wal masakinil mubahah, dan tempat-tempat yang mubahah diperbolehkan tapi mewah. Bâdâ roma sampè' ngabi' 3 triliun. 4 triliun. Dhâddhi bâdâ kolam renangnga, bâdâ lapangan golfa, bâdâ, wuh, kabbhi bâdâ. Bâdâ kamar, can kamar mandina, 3 M. Dhâddhi bâdâ audio visual la, bâdâ ju'-toju' pas nyetel musik. Arapa'a? Coba dengarkan. Embiyan nèka mon nèng è WC, WC, ghuru, WC, kamar mandi, jhâ' bit-abit, itu tempatnya setan. Ah, nyarè inspirasi nèng è WC. Ju'-toju'. Tut. Hah? Apa polè WC sekarang itu, toilet sekarang sudah dibuat nyaman ya. Pakai ju'-toju' kan, bâdâ WC toju' kan? Nyèram la ta' nyèram karè mècè'. Terus. Pas paghi' bâdâ WC-na polè, kalau sekarang toilet ada sè, anu, akèla dhibi'. Iyâ, bâdâ. Pècè' tombolla, coba nampes dâri bâbâ. Terus. Pak, anu sambi si. Paju'-toju'. Ya, jangan pernah. Karena itu padahal itu tempatnya jin, ma'wal jin. Jadi, soro jhâ' bit-abit nèng è WC, malè ta' kajinnan. Kan bânnya' orèng kalakowanna mangkèn tan-nyètan, abit ghâllu è WC. Ya, mon ghi' buru maso' rowa jhâ' padhâr-jendhâr, kana'. Kènga'è rowa pettowa burung dhâggi'ân. Ngaèngan ghulâ lambâ' haji taon 2008, ya. Nèng è Mina, nèng è anu kaso ghi' ta' patè bânnya' jeddhing mangkèn. Ghun toju'â, lè poppo bâ'na kana'. Woi, ko. Apa bâdâ sè ngoca'? Padâ 30 juta. Padâ 30 juta, rè kan. Dhâddhi sè ataè di luar 30 juta, sè nongko' padâ 30 juta, rè kan. Pon bi' ghulâ kan laèn ghulâ lakar. Lepas ngènom obat, sè obat anti mencret ghulâ. Padahal ta' mencret ghulâ. Ngènom, malè ta' anu sakalè. Ya, kèng sala molè ka hotel. Bah, rèpot sè nyarè obat pencahar, dâ' remma sè bisa ataè, bah, ta' bisa. Mon rèng lambâ', èdingngaghi. Lambâ' nèka mon rèng mondhuk, yan. Ataènè seminggu sakalèyan. Èdingngaghi, lo, èdingngaghi. Èdingngaghi. Kan rèng lambâ' sè ngakana malarat. Sè ngakan bhâi malarat lambâ'. Dhâddhi makè taèna nèng seminggu sakalèyan. Mon apa sè ètaèyaghi jhâ' rèng tadâ'? Mon bâ'na kan du kalè. Dhâddhi setoran, nyimpen nèng bank malolo. Wa' bank marè ghâbâyaghi kennengngan. Enga' roma ro bank è bâbâ. Ya, bank nèng bâ'na jârèya, setoran. Bank pertama, bank kedua. Doakan ya, kamar mandinya biar cepat selesai. Ghulâ nambâ'na 26 kamar. Insyaallah. Doakin. Doakin. Embiyan Fatihain, Kè. Kè Musleh nemmo dana, ya Allah. Iya. Al-Fatihah. Embiyan, dulu kan saya bilang, santri tidak usah bayar pembangunan dan tidak usah bayar makan. Bayarnya cuma satu, apa? Fatihah. Jadi, embiyan mondhuk kanto majâr Fatihah. Èlaksana'aghi ro kana'. Jhâ' ongghuwân, no. Poma ta' patè sèr kapan. Ta' patè sèr. Kapan Fatihahnya kamu? Marèn bhâjâng. Dâ' remma. Kè Musleh dârâbinè polè, dâ' iyâ. Dâ' remma, dâ' remma, duwân, dâ' remma, duwân. Dâ' remma, dâ' remma. Dâ' remma, dâ' remma. Mara, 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 mara. Dâ' remma, dâ' remma. Fatihah, malar moghâ, dâ' remma. Dârmati adâ' iyâ, dâ' remma. Enjâ', dâ' remma. Oh, sehat, selamat, lancar. Lancar apa? Malar moghâ lancar rejekkèna. Ya. Ya, itu kamu, kalian mondok sini biayanya hanya satu, Fatihai saya dan istri saya dan anak-anak saya. Satu, sekalian bân marèn bhâjâng. Jadi majâr SPP bân la kangko. Bân majâr SPP Kè Musleh. Majâr. Berapa sebulan berapa? Oh, mon bânnè bulanan dissa. Bân marè bhâjâng. Wah, ma' bâdâ SPP bân marè bhâjâng. Fatihah sekalian. Kan saya sudah bilang. Fatihain bân marè bhâjâng sekalian. Sènga' makè è roma bân la ta' ngampong akandhâna, Fatihai kèya. SPP ta' osa majâr ko' pol-pangbuddhâ è roma. Fatihain, ya. Mulai dhuli marè. Dhâggi' ketika kalian pulang, nanti biar cepat mau dibangun ini. Siapa tahu sampean datang sudah ada yang jadi. Nah, amin. Terus, lè berapa menit lah terus? Oh, lima. Marèn hadiahna. Berapa ko' di cerita, bro? 200. Bâdâ panjai. Tadâ' burung, kena. Mon jhâ' bâdâ ngala. 200. Untuk satu orang, dua orang? Dua orang. Mon jhâ' cokop 200. Ah, marèna rè. Pentol ya marèna. Ya, dua orang, dua orang, dua orang. Ya. Besok 300. Besok 300. Besoknya lagi 400. Besoknya lagi, besoknya lagi. Kurang berapa hari pulang? Sampai berapa ratus? Oh, hanya 400. Hah? Sejuta, kemma sejuta, sejuta. Kèkè' kopèng, mi, kopèng. Ya, hari terakhir, hari apa itu? Hari Kamis, 1 juta. Jadi, lu jhân dia kopa. Besok, berapa besok? 300. Hari apa besok? Senin. Selasa, 400. Rabu, Kemis, 1 juta. Untuk dua orang. 1 juta untuk dua orang. 500, 500. Jadi bilâ èkennèng ka sango. Tellasan. Dimma nemmo kèyaè bungghân ngangko. Èco-koco morèd, temen. Ya, persiapkan diri. Bâdâ sè èghâbâlânjhâ marèn. Wa' bazar malè bâdâ sè èghâbelli. Nah, lajân lempo. Putri juga boleh ikut. Ta' bisa, ya. Keputusan dicabut. Mon ta' nyaot, ta' iyâ. Burung sè ollè 1 juta. Wassalisatu, adapun yang ketiga, bid'atun ialah bid'ah madhmumatun yang tercela, mutlaqan secara mutlak. Wa hiya, adapun bid'ah madhmumah, ma ialah sesuatu, khalafa, yang membedai atau bertentangan, apa ma, nususal kitab, kepada nas Al-Quran, was sunnah dan hadis. Au kharaqa, atau merobek, apa ma, ijma'al ummah, kepada ijma' umat. Wa qad waqa'a, dan sungguh terjadi min hadzan nau'i, bagi macam ini, jangan ramai di selatan. Lil mubtadi'ati, bagi pelaku bid'ah, katsirun, apa sebagian besar, fil usul, dalam usul, wa qalla, dan sedikit wuqu'uhu terjadi fil furu', di dalam cabang-cabang. Dengar. Nèka banyak mangkèn terjadi, bid'ah dhalalah itu banyak terjadi bertentangan dengan nas Al-Quran dan hadis. Usul. Contoh, dengarkan. Salat itu tidak wajib menurut mereka. Ada yang menyatakan salat yang begini itu tidak wajib. Yang penting atèna ampon asambhung ka Allah. Itu berarti bid'ah dhalalah. Mon jârèya bid'ah. Ngerti? Ada yang bilang, kalau haji itu tidak harus ke Mekah. Tidak harus ke Mekah. Haji nèng è roma cokop. È dimma ma' bâdâ Ka'bah èyallèya ka romana? Kan ada begini, bolehkah salat di langgar? Bolehkah salat di langgar? Boleh, jhâ' abhâjâng è langghâr. Bolehkah salat di langgar? Ya, salat di langghâr. È mosolla, boleh ndak? Ah, bagus. Boleh puasa di langgar? Jhâ' apuasa è langghâr. È langghâr, è langghâr. Arèya kan langghâr. Boleh ndak? Boleh zakat di langghâr? Di langgar, boleh kan? Haji di langgar? Tidak boleh. Ma' bâdâ Ka'bah èyallèya ka langghâr. Mon ghun, wah, arèya Madinah. Madinah nè. Haji di Madinah ndak boleh. Karena haji itu pusatnya di, pusat haji itu ketentuannya harus ada wukuf di Arafah. Pas bâdâ Ka'bana polè, Ka'bah, pas bâdâ Sofa Marwana. La cokop jârèya la. Pas mon bermalam di Mina apa itu kan, nèng jhughân kan apa, Kalau cè' sakè'en, cè' sakè'en, kan boleh diwakilkan. Mon wukuf ndak boleh, karena orang yang tidak wukuf di Arafah berarti tidak haji. Gitu loh. Semoga tekka hajat kabbhi. Dhâr mangkadhâ ka Mekka kabbhi. Nyo'ona rezeki sè halal untuk berangkat haji ke Mekah. Amin. Kèng jhâ' amin malolo, nyetor. Dhâr dhuli kowat bisa nyetor. Nah, sè ca'an ra. Soro mabânnya' maca surat haji. Surat dâlem saarè samalem maca sakalèyan surat haji. Mon pagghun ta' mandhi, surat tana. Kèng mon sekarang makè andi' surat tana, makè andi' pèssè, ta' berangkat mon Indonesia, karena memang antriannya itu 35 tahun. Jadi mon nga' bâ'ân satèya omor 12 tahun, atau umur kalian itu sekarang 15 tahun, 15 tahun tambah 35 berapa? 50 baru berangkat. San la omor 50 buru berangkat. Mon kabhuru ghâmpang, bârâna. Ongghuwân. Nompa' sepeda. Apa ada? Orang Bangkalan ada. Saya ketemu barusan. Orang Bangkalan. Dâpa' ka Mekah, nompa' sepeda ontel. Kèng sataon. Bâdâ sè adhârâ. Mon kabhuru, bâ'ân, Kè'? Anu, la mè' kabhuru, bâ'ân. Anu. Ongghuwân. La mè' kabhuru mendarat. Adhârâ, èngghi. Nompa' sepeda ontel, mon kabhuru. Ah, nyaman. Otabâ empèyan noro' visa, visa furoda, haji plus, tapi yang paling aman pakai haji plus milik pemerintah. Itu 7 tahun apa 8 tahun baru berangkat. Mon ta' anu, haji-haji furoda, haji-haji yang diperbolehkan. Monggo, asal nyarè jhâlân sè saè, mon kabhuru. Tapi biayanya berapa? 250, ada yang 350, ada yang 400 juta. JT. JT. Kalau sekarang, yang haji biasa 60 sekian, ngghi. 60 juta sekian, 60 juta sekian. Tenang. Sè penting minta napa? Minta empèyan mon bâdâ arghâ larang, arghâ ongghâ, coba ngoca', "Duh, ma' ongghâ." Ta' osa mèkkèr ongghâna, mèkkèr dhâr kowatta. Marèn bensin omomaè paongghâ sampè' harghâ sekian. Ndak usah dipikir, yang penting bakalan moghâ parèngna mampu. Tenang. Ini loh buktinya. Rame-rame ada kenaikan BBM. Orang pada repot, pada bingung, "Ini BBM naik, BBM naik." Buktèna makin naik, makin tadâ' nèka. Orèng sè pas ètonton. Pas ètonton, ta' andi' pèssè sè kabelliyâ bensin. Pagghun mon kosong, pagghun. Padâ bân empèyan tokang roko', ghuru. Pagghun tokang roko'. Jhâ' pagghun aroko' nèng paketan roko'. La nemmo bhâi. Ta' andi' dhibi' ngampong ka dhin kancana. Papè' nalpè, "Ma' cora' andi' bâk mapan, Kè'." Apa? Iyâ, no, mara rako' kèng terro amor-kemmor. Walan, terro amor-kemmor ko', abit amor-kemmor. Apa roko'? Dji Samsu. 234, maceddas ini. Wah, masepa' ta' lemmo, lè. Èpatompes tadi. Ya Allah. Allah. Tapi kalau masih kecil seperti kalian tuh, kalau merokok tidak pantas. Abâs noro ta' lebur, kènè'-kènè' la roko'. Aduh, emma'. Mon la mahasiswa, la marè aliyah, ro silakan. Kan di sini pondok, kalau sudah mahasiswa, silakan. Empèyan mon marè aliyah, è kanto aroko', dhuli daftar ka ghulâ, roko'. Mon ghi' sanawè, nè'-kènè' aroko', dâ' emma'. Ini, nè'-kènè', nè'-kènè' aroko'. Kok jhâ' mabandhus. Dulu ngokos dâri èdhong, ngokos dâri jero. Hau. Paghi' anu. Puk. Anu, ndak gaul. Oh, empèyan mon gaul nèka, gaul itu ngafalaghi Quran. Wuh, keren, eh. Ngafalaghi Quran, ngafalaghi kitab, keren. Maghântheng. Wah, roko'an malolo. Mangkana di sini tetap kèng bâdâ sè melanggar-melanggar, ya. Aroko' tek-ngètek ro, ya. Sè bânnya' kan nèng WC kadhâng. Iyâ, neng WC, yâ. Iyâ, neng WC. Bâdâ sè neng è teggâlân dissa' rowa, yâ. Iyâ, kadhâng-kadhâng tek-ngettek è budina pondhuk, wah, neng dâ' roko'an. Iyâ kan, tek-ngettek kan, yâ. Ndak enak. Jadi yang enak nanti kalau sudah aliyah, pasca aliyah, kalau kamu pas ta' ngerokok sakalè, bagus. Ngartè? Oh, ghâghâ. Kabelli sapè bâ kaulâ ghu. Entar ka pasar Kebo, pas ngoca', "Mellè sapèna." Bârâmpa? Bârâmpa bhâi. Ma' bârâmpa bhâi? Bârâmpa bhâi. Mellè sapèna. Ma' la ghi' dâ' mellè sapè. Ta' roko'. Apa polè nga' kemarin yang kena, apa itu, hadiah itu? Saya ditanya'aghi, "Mellè apa, Cong?" "Èsèmpenna." Oh, bagus. Aromana ghi' bellè roko', tompes neng sakejjhâ'. Nah, gitu. Jelas, ya? Ayo, pertanyaan. Bismillahirrahmanirrahim. Siapa yang tahu? Belum ya pertanyaannya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab yang Anda baca itu sebutkan namanya dan pengarangnya secara lengkap beserta harkatnya. Santri, mon ghun ngoca' Risalatul Muawanah, ah, nepes. Pelengkap. Ayo, Rayyan. Rayyan. Nèka pottrana kèyaè nèka. Manjheng, Yan. Bân mon ta' tao bân dus-nodus bân, Yan. Ini pondok pesantren, termasuk pondok pesantren palèng seppo neng è Sumenep. Nyamana pondok ka Pondok Pesantren Nasyiatul Muta'allimin. Ah, nèka. Nanti. Ini calon pengasuh ini, calon pengasuh. Ter ta' tao bân pengasuh. Kèkè' akopèng bi' ko pengasuh. Sebut apa nama kitab yang kita kaji, jangan sampai salah harkatnya, dan siapa yang mengarang. Pateppa', Yan. Jhâ' ru-kaburu, Yan. Akabina bân sapa bân maca Qur'an? Risalatul. Terus. Dâremma ma' pengasuh. 100, Yan, Yan, bânnya', Yan. Arè mon èkabelli pentol, mandellik, mon, Yan. Ma' pangarang jârèya judulla kan bânnè Risalatul Muawanah malolo, Yan. Kan bâdâ terrosanna jârèya. Ayo. Ah, siapa yang tahu lagi? Duduk. Kamu, berdiri. Siapa namamu? Sih, bân maè ngarano karno. Wa' dâdâna bukka' rè. Bâdâ buluna. Ya, mon, Mbak Andong. Siapa namanya? Bagong, sapa ngoca' Bagong, ro? Siapa namanya? Hah? Akbar, dari mana, Nak? Paghântenan. Ayo, Paghântenan. Risalatul. Terus. Terus. Cè', apa sè korang sèttong jârèya? Siapa yang tahu? Bâ'ân. Mara, maju. Oke, mara. Dari mereka nama bângal, kena nè'-kènè'. Dari mana kamu, Nak? Hah? Mortaji. Fuh, wah, ya, alhamdulillah, Mortaji. Udah mampu ya, kana' tampil, kana'. Mara, Kè. Mara, Kè. Mara, Kè. Arè dhâddhiyâ pejabat ghulâ, ghulâ. Rèng Demapura. Ah, Risalatul. Terus? Terrossaghi jârèya ma' pas Risalatul Muawanah malolo. Apa? Dhâddhi bân ghun entar manjheng, Cong. Kamu, Nak, maju. Apa maju, berdiri. Dari mana kamu? Plakpak. Oh, tatangghâ kana'. Wahai Ji. Ayo, coba. Risalatul Mu'awanati. Terus? Wal Mudhaharati. Terus? Wal Muwazarati. Pengarangnya? As-Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Ternyata pagghun èpakalarèng Plakpak. Hidup Plakpak. Ah, Sumenep KO. KO. Ah, sip. 100.000 lagi. Didengarkan. Bid'ah yang tidak baik itu, bid'ah yang tidak baik itu bilamana bertentangan dengan apa, apa, dan apa. Mancing ongghu, kan. Wah, kondus-nodusè marè. Mancing, jaga, jaga. Jaga, jaga. Ma' cora'aghi cengngeng ka kètab, apa, Pan? Dari mana kamu, Nak? Bujur. Bujur, ngètèk. Jhâ' meddhâng, Bun, Cong. Bapak tepang. Bujur ini, Mas. Bujur tengah, barat, timur. Timur, sip. Malah. Bâ' ma' ghun bi-kebbhiyan. Apa kowe duwâ, Iban, Ban? Ta' kèra maso' jhâ' duwâ ka engko'. Bid'ah itu yang tidak baik itu bilamana ijma' apa? Ijma'. Ya sudah. Dengan pendapat ulama. Ya, ya, ya. Siap. Ma' buruna salaman. Kaulâ nolè 100, man. Alhamdulillah. Besok lebih seru lagi. Tiga orang. Empat orang dan lima orang. Nanti baru 1 juta untuk dua orang terakhir. Mayu kana. Èdingngaghi, ma' lè bisa apa? Manè-manè tèmbhâng dântè' kèrèman bân bhidhâ. Dântè' kèrèman, iyâ mon bapa'an sempat entar dâna' bânnè ta' andi' pèssè. Bhidhâ kennèng kabelli tahu, tempe. Nah, sudah. Wallahu a'lam bissawab. يا نبي سلام عليك، يا رسول.